Shwmai a chroeso i sesiynau adolygu Carlam Cymru. Bydd y sesiwn heno yn cael ei gyflwyno gan Miss Bevan o Ysgol Gyfun Gymraeg Bro-Edyn yng Nghaerdydd ac yn canolbwyntio ar Safon Uwch hanes. Bydd y recordiad y sesiwn yn cael ei uwchlwytho i wefan e-sgol o dan y tab Carlam Cymru. A os oes gennych unrhyw cwestiwn, defnyddiwch yr adran holi ac ateb. Na ni, draw i chi, Miss Bevan. Diolch yn fawr. Felly hyn fyddwn ni'n canolbwyntio ar uned 4. Ni'n gwneud gryn dipyn o waith ar mireinio techneg traethawd yn uned 3. Mae'r techneg yna yn bwysig pan ddewn ni ymlaen at uned 4 fel i chi'n gwybod, achos bod ni yn gofyn i chi ateb cwestiwn traethawd yn uned 4 hefyd. A'r un fath o techneg ni'n gofyn i chi wneud, felly fyddwn ni'n ôl ymlaen yn edrych ar y gwahanol technegau heno. Felly, uned 4, mae yna 2 adran. Adran A, 2 ffynhonnell ac 1 cwestiwn. Ac yna adran B, does dim ffynhonnell a mae yna 2 gwestiwn. Felly, uned 4. So, dyma yr opsiynau sy'n ymddangos. Mae y sesiynau fel hyn yn eitha anodd achos ni ddim eisiau canolbwyntio ar modol ar un o'r opsiynau dros y gweddill. Mae uned 3 lot yn haws achos mae yna'n helaeth ohonoch chi yn astudio canrif yn Americanwyr, ond mae lot fwy mae ystod fwy eang o ddisgyblion yn astudio opsiynau gwahanol. Felly'r opsiynau ydy, opsiwn 1, ar gyfwng canol oesoedd y Tuduriaid, 1529 i 1570, yn amlwg yn barhad o uned 2 ym mlwyddyn 12. Brenhiniaeth gwrthrofel a gwriniaeth yn 1625 i 1665. Diwygio a phrotest 1783 i 1848. Gwleidyddiaeth a chymdeithas 1900 i 1939, diwygiad cyfagol 1500 i 1564, Ffrainc yng nghyfnod y chwyldro 1774 i 1815, a ar gyfwng Weriniaeth Americanaidd 1840 i 1877, a wedyn yr Almaen, falle mwy o poblogaidd opsiwn rhif 8, yr Almaen 1918 i 1945. Felly, pa amcanion asesu i ni'n defnyddio mwyn marcio chi. Felly mae 50% yn cael ei neilltuo i amcan asesu 1, sy'n arddangos trefnu a chyfleu gwybodaeth, ac gallwch chi ddadansoddi a gwerthuso nodweddion allweddol sy'n gysylltiedig â'r cyfnodau. Ni'n gofyn i chi lunio barn, profi y cysyried, ystyried y cysyniadau, os mae'n berthnasol, ystyried achosion, canlyniadau newid parhad, tebygrwydd, gwahaniaeth ac arwyddocad. Oll yn sgiliau chi wedi mireinio gobeithio mlwyddyn 12. A wedyn mae 50% wrth gwrs yn amcan asesu 2 sy'n gofyn i chi dadansoddi gwerthuso deunydd ffynhonnell priodol. Penderfynu os mae'n gynradd yn gyfoes i'r cyfnod ac wrth gwrs rhoi hwnna o fewn wedyn i cyd-destun hanesyddol, dangos i'r arholwr chi'n deall y cyfnod hefyd. Felly, ar gyfer adolygu uned 4, nawr fi wedi sôn i chi dipyn yn y sesiynau yma am adolygu effeithlon. Y syniad yma, wrth gwrs mae angen i chi mynd ati i sgwennodiadau, mapio meddwl, cardio fflach, adolygu'r geirfa wrth gwrs, ond mae yna rhai technegau sydd gyda ni fydd yn cadw chi'r ffocws ar gyfer yr amcanion asesu. Mae llinell amser yn un ohonyn nhw, mae llinell amser yn galluogi chi i weld yr cyfnod yn ei gyfanrwydd. Weithiau chi'n gweld digwyddiadau yn ôl gwers yna neu'r gwers yna. Wrth gwrs mae hanes yn ifo ac yn plethu fewn i gilydd ac mae achosion y canlyniadau falle weithiau yn ymlycach gyda llinell amser. Yn amlwg map meddwl mwyn sicrhau bod chi'n deall y cyfnod, ond mae yna ffyrdd mwyn ffocysu eich gallu chi. So dyma un o'r pethau gorau allwch chi wneud ar gyfer yr uned yma ydy'r math hyn o grid. Nawr, mae'r cysyniadau'r safbwyntiau yn deillio o'r manyleb, felly chi mynd at eich manyleb chi, nes i rhannu gyda chi yn ystod y sesiwn diwetha yr manyleb, felly mae'r rhinweddau'r manyleb a chi'n mynd ati rhannu hynny. Pa dermau allweddol, so maint y reolaeth yng Nghymru, so ni'n edrych ar 1529, so ni'n edrych ar y Tuduriaid, maint newid y reolaeth, so ni wedi mynd o gyfnod Richard y Trydydd i Harri'r Seithfed, lle oedd yn rheoli gyda lot o awdurdod, oedd ddim yn neilltuo'r gwaith yna i bobl eraill, ac ymlaen wedyn i
Harri'r 8fed oedd ymddiried yn fawr ar ei weinidogion, ac wedyn ymlaen hyd yn oed i Edward y 6fed oedd gyda pobl yn rheoli ar ei rhannau achos ei oedran maint yn newid. Pa term mae'n ei angen fan hyn? Mae'n ei angen pethau fel rheolaeth, gweinidogion, iarll, y bonedd, pendifigion ac yn y blaen. Dyma'r termau llweddol ni'n disgwyl gweld yn yr arholiad. Byddwch chi'n sgwennu lawr y termau. Achos chi ddim eisiau bod yn yr arholiad yn meddwl, beth yw'r gair na am y pobl oedd yn gweithio i Harri'r 8fed gweinidogion. Ni angen gwybod beth ydyn nhw yn syth. Gwybodaeth allweddol, pa ffeithiau chi wir eisiau sicrhau bod chi'n cofio erbyn yr arholiad. Pa flwyddyn oedd Cromwell wedi dechrau ymlygu hi? Pa flwyddyn nath Edward y 6fed oedd na'r newid rhwng Somerset a Northumberland ac yn y blaen. Chi angen gwybod y dyddiadau er mwyn dwysau eich dealltwriaeth chi. Cyd-destun hanesyddol, beth sy'n digwydd yn y cyfnod, oedd crefydd, pam bod hwnna'n bwysig, pwy oedd mam Edward, pryd nath Harry torri'r ifan. Pa cyd-destun hanesyddol, chi eisiau dangos i'r arholwr, fi wir yn deall y cyfnod o gwmpas y newidiadau yma. A wedi cysylltiadau yn y golofn ola. A gysylltiadau sydd gyda, enghraifft, newidiadau Edward i'r ieirll oedd yn defnyddio, pa gwrthryfeloedd yn digwydd yn y cyfnod, pa fygythiadau oedd yn digwydd o Ewrop ac yn y blaen. Felly pa gysylltiadau sydd yn gysylltiedig â hyn. Astudiaeth rhif 8, dyma enghraifft astudiaeth rhif 8. Eto ni wedi jyst rhannu, mae'r un oll y bethau sydd yn deillio o'r manyleb. So os ni'n edrych ar rai ni'n fan hyn cytundebysau, termau allweddol beth ni'n disgwyl gweld gyda cytundebysau, buddaliadau, iawndal, cost, gorfodaeth, democratiaeth, y fath hyn o geirfa sy'n ni'n disgwyl gweld yn gysylltiedig. Pa wybodaeth allweddol, so beth ddigwyddodd, beth oedd y telerau oedd yn rhan o'r cytundebysau, pam oedd Rwsia mor gadarn yn ei syniad nhw bod rhaid iddyn nhw orfodi cytundeb llym iawn ar yr Almaen. Cyd-destun hanesyddol, soniwch am democratiaeth yn y cyfnod, soniwch am yr pobl gwrth-democrataidd oedd yn bodoli yn yr Almaen, soniwch am y rhyfel, yr difrod nhw wedi creu ac yn y blaen. A wedyn pa gysylltiadau, wel yn amlwg chi'n gallu cysylltu cytundebysau gyda twf adain dde, gyda twf gyda dirywiad yr economi ac yn y blaen. So ba cysylltiadau, achos gofiwch dyw hanes ddim yn ddigwyddiadau unigol ar wahanol. Wastad rhywbeth wedi achosi fe, a maen nhw wastad ganlyniadau tymor byr a tymor hir. Felly mae'r fath yno adolygu yn caniatáu chi aros ar ffocws. Mae mapu meddwl a nodiadau, ydy maen nhw'n bwysig a maen nhw'n rhan o'ch adolygu chi. Mae'r fath hyn o tasgau wir yn cadw ffocws i chi, a dyma'r fath o bethau chi angen ymarfer ynghyd â marfer ateb cwestiynau. So cwestiwn 1. Gan ddefnyddio'ch dealltwriaeth o'r cyd-destun hanesyddol, aseswch werth y 3 ffynhonnell hyn i hanesu sy'n astudio rhywbeth. Gan gyfeirio at y ffynhonnellau dealltwriaeth o'r cyd-destun hanesyddol, aseswch werth y 2 ffynhonnell hyn i hanesu sy'n astudio problemau oedd yn gwynebu Mari'r Cyntaf yn y cyfnod 1544 i 1556. Enghraifft arall, gan gyfeirio at y ffynhonnellau a'ch dealltwriaethau o cyd-destun hanesyddol, aseswch werth y 2 ffynhonnell i hanesydd sy'n astudio sialensau gwleidyddol ym Mhrydain yn 1922 ac rhwng 1922 a 1936, a gan gyfeirio at y ffynhonnellau a'ch dealltwriaeth o cyd-destun hanesyddol, aseswch werth y 2 ffynhonnell hyn i hanesydd sy'n astudio sialensau oedd yn gwynebu llywodraeth yn ystod y cyfnod 1649 i 1655. Nawr, fel i chi'n gweld, yn y cwestiwn cyntaf, maen nhw wedi rhoi cyfnod Mari. Yn yr trydydd a'r ail cwestiwn, maen nhw ond wedi rhoi'r dyddiadau, sy'n dangos bod angen i chi fod yn hyderus o'r dyddiadau. Weithiau fydden nhw falle bach fwy clen gyda chi, fydden nhw'n neis a dweud cyfnod Harri'r 7fed neu cyfnod Harri'r 8fed. Weithiau fydden nhw chydig yn fwy cyfrwys o ran cybac a fydden nhw'n rhoi dyddiadau i chi. Pa sgiliau bydd cwestiwn 1 felly yn asesu? Mae'r cwestiwn cyntaf yn cael yn bwyntio ar amcan asesu 2, byddwch chi'n cael eich asesu ar eich gallu dadansoddi gwerthuso ffynhonnell cyfoes yn ei gyd-destun hanesyddol. Y marc a ddyfarnir i gwestiwn 1 yw 30, a mae'n bwysig bod chi'n ymwybodol o hyn, a dyma fydd yr arholwr yn chwilio am deb.
Felly, ystyried y cyd-destun hanesyddol. Y cyd-destun hanesyddol o ran tarddiad y ffynhonnell. Pwy sydd wedi dweud, pryd maen nhw'n ei ddweud, lle maen nhw'n ei ddweud, ac wrth pwy. Mae rhain oll yn gallu newid y dehongliad yr ffynhonnell a newid gosodiad y safbwynt y ffynhonnell. Cyd-destun yr ymholiad gosod, beth sy'n digwydd ar yr adeg penodol mewn perthynas yr ymholiad penodol yn y cwestiwn. Felly mae cwbl o gwestiynau fan hyn i chi ddarllen, a mae angen i chi ystyried y cwestiynau yma wrth i chi fynd yn ei flaen i ateb y cwestiwn. Felly, na i adlu chi ddarllen rhain eich hunain. Oce, beth sy'n pwysica o rhain ydy chi wedi cynnwys y cyd-destun hanesyddol. Dyna ydy'ch brif ffocws chi, ond wrth gwrs mae'r holl gwestiynau eraill yn bwysig iawn iawn. Felly dyma cynllun, nawr eto mae hwn yn fecanyddol, a ni eisiau i'ch ateb chi fod yn holistaidd, ond mwyn cael mynediad i'r bandiau is, dyma sy'n ni'n disgwyl i chi wneud. Os ych chi yn barod gyda mynediad i'r bandiau uwch, peidiwch mynd lawr y strwythur mecanyddol, mae yn rhwystrach mynediad chi'r bandiau uwch. Gan ddefnyddio'ch dealltwriaeth o'r cyd-destun hanesyddol, aseswch werth y tri ffynhonnell hyn i hanesu sy'n astudio. Felly, beth sydd angen i ni wneud mwyn llwyddo y cwestiwn hwn, a beth ydych chi'n gwybod yn barod am y testyn? Ni wastad yn annog i fynd ysgyblion ni sgwennu cwbl o nodiadau cyn mynd ati i ateb y cwestiwn. Gyda ffynhonnell un, chi angen asesu gwerth y cynnwys, cyd-destun ehangach, wedyn awduraeth a chyd-destun, gwerthuso'r ffynhonnell o ran eu cryfderau, gwerthuso'r ffynhonnell o ran eu cyfyngiadau, a wedyn mynegu yn academaidd, iawn, pa mor werthfawr i chi'n meddwl ydy'r ffynhonnell. A chi angen gwneud hyn o gyfer ffynhonnell 2 a ffynhonnell 3. Felly dyma enghraifft i chi, mae yna 2 ffynhonnell fan hyn. Mae yna 1 o bapur newydd dyddiol yn atiaidd yn 1933. Mae yna 1 o adroddiad i'r Llywodraeth America yn dilyn Crystalnacht yn 1938, a mae yna 1 gan Himmler, pennaeth yr SS, mewn araith i arweinwyr yr SS yn Hydref 1943. Nawr, ysgrifen yn fach, ond mi'n credu bod yn bwysig bod ni'n mynd dros y ffynhonnellau mwyn i chi ddeall yr atebion. So mae yna gwestiynau i chi, ba raddau o propaganda yn bennaf gyfrifol am cynnal cefnogaeth i bobl i'r gyfundrefn atiaid rhwng 1933 a 1945, neu i ba raddau ydych chi'n cytuno mai cynllun 4 blynedd Göring oedd y datblygiad mwyaf arfer y cael am polisi economaidd atiaid yn ystod cyfnod 1933 a 1945. Felly, ffynhonnell papur newydd. Mhob angen leol NSDAP, that is sefydlu ysgorau gweithredu'r unwaith, gyda'r cyflwyno boicot ymarferol a systematig yn erbyn siopau Iddewig, nwyddau Iddewig, byddegau Iddewig a chyfreithwyr Iddewig. Dyma fydd yr egwyddor, sef hyn allan na fydd neb o bobl yr Almaen yn prynu dim gan Iddew. Caniatau Iddewon na'i cynhyrchwyr nhw i gymeradwyo nwyddau. Mae'n rhaid ni daro'r Iddewon yn ei man mwyaf sensitif. Dydy'r boicot ddim i ddechrau at sydyn, ond i gyd ar yr un pryd. Mae'r holl baratoadau i'r diben hwnnw yn gwneud ar unwaith. Bydd gorchmynion yn cael ei roi'r SA a'r SS i os y gwylwyr y tu allan i siopau Iddewig o'r eiliad y boicot i ryn, mwyn rybyddu'r cyhoedd rhag mynd mewn i'r adradau. Bydd y dechrau'r boicot yn cael ei hysbysebu cyfrwng posteri, wasg a thrwy cyfrwng problemau. Bydd y boicot yn dechrau'n union am 10 o'r gloch y bore ar ddydd Sadwrn, Ebrill y 9, a'n ystod arweiniaeth y blaid gorchymyn ei ddidymu. Oes yr rhan o erthygl fyna, papur newydd yn atiaid i'n 1933. Ffynhonnell B. Mor ffyrnig oedd yr ymosodiadau dinistriol ar eiddo, yr agwedd fwyaf erchyll ar y gweithredu digymell bond i grybwyll, so-called spontaneous action, oedd arestio'r gwrywod Iddewig o'r Almaen rhwng 16 a 60 oed, a'i cludo i wersyllioedd crynhoi ar raddfa mor eang. Mae hyn wedi bod yn digwydd ers y noson arswydus honno.
Does dim modd i'r swyddfa hon allu wirio niferoedd yr arestiadau hyn, ond does fawr o bheuaeth ei bod wedi cyrraedd cyfanswm yn ei filoedd yn unig. Ar ôl chwalu tai a saflu'r yn fwyaf o eiddo symudol ar hyd y stryd, aeth y cyflawnwyr sadistig a friolus ymlaen i daflu llawer o trigolion oedd wedi dychryn i'r nant fach sy'n llifo trwy barc y zoo, gan ychymryd i'r gwylwyr oedd yn ei brawychu a poeri arnynt, ei difwyno a mod a gwawdio oherwydd ei tynged. Cafodd y tactegau hyn eu gweithredu heb ymyrraeth gan yr heddlu a chawsant ei ddefnyddio yn erbyn dynion, menywod a phlant. Mae digon o dystiolaeth y drais corfforol yn cynnwys sawl marwolaeth. Mae'r swyddfa is-genad hon wedi bod yn fedlam o ddynoliaeth yn ystod y 10 diwrnod diwethaf. Menywod yn bydus oedd yn rhan fwyaf o'r ymwelwyr hyn, gan fod ei gwyr a'i meibion wedi hanfon i ffwrdd i wersyllau'r crynhoi. Wedyn, y trydydd ffynhonnell C, bydd y bobl Iddewig yn cael ei difodi. Mae'n amlwg, mae rhan o'n rhaglen, dileu'r Iddewon ei difodi a bydd nod beth mae'n olygu os bydd 100 o gyrff yn gorwedd ar ochr yn ochr, neu 500 neu 1000 yn gorwedd yno. Ein bod ni wedi dal ati ac ar wahân i rai eithriadau oherwydd gwendid dynol ein bod ni wedi dal yn weddus. Dyna sydd wedi'n gwneud yn wdn. Dyna gyfnod gogyneddus ein hanes na chafodd ei ysgrifennu erioed ac nad yw'n posibl ysgrifennu byth, oherwydd ein bod yn gwybod pa mor anodd y bydd byddai ni pe bai Iddewon gedym o hyd yn ein plith ar ysdegau dyngedfynol fel hon, yn sabotwyr, achoswyr trwbl a flynyddwyr cyfrinachol. Roedd gennym yr hawl foesol, roedd gennym y dyletswydd i'n pobl i dilystrio pobl oedd eisiau dilystrio ni. Ond does gennym un ffwrdd, un oriawn, un marg, un sigaret na dim arall. Rydym wedi difa bacteriwm oherwydd nad ydym eisiau cael ein heintio gan y bacteriwm a marw o gelyniad. At ei gilydd gallwn ni dweud ein bod ni wedi cyflawni dyletswydd mwyaf anodd oherwydd ein cariad at ein pobl, a'n hysbryd a'n henaidd. Nid yw ein cymeriad wedi dioddef o herwydd. Beth yw ffocws y cwestiwn yma? Mae'n wir yn bwysig bod chi'n deall y ffynonellau yma, a bys ni yn dadlau bys y pawb yn deall y ffynonellau yma, hyd yn oed bod chi heb ddewis opsiwn 8 wrth gwersi tygau. Yn gyfeiriad y ffynonellau a'ch dealltwriaeth o cyd-destun hanesyddol, aseswch werth y tair ffynhonnell hyn i hanesu sy'n astudio, a dyma'r ffocws newid yn y ffordd cafodd Iddewon eu trin yn yr Almaen rhwng 1933 a 1943. Felly, os ni'n mynd nôl at y papur newydd dyddiol yn atiau, beth mae cynnwys yn dweithio ni am y ffordd cafodd Iddewon eu trin? Beth ydych chi'n gwybod am y digwyddiad yma a sut mae'n berthnasol i'r cwestiwn? Pwy, pam, pryd a sut y ffurfiwyd y ffynhonnell hon. So chi'n mynd ati i lenwi'r grid yma, o ran cyn mynd ati i ateb y cwestiwn. Felly, dyma enghraifft o ateb i chi. Fi'n cael bod yn fuddiol iawn i ddisgyblion i weld enghreifftiau o atebion. Mae ffynhonnell A yn erthygl a cafodd ei ysgrifennu ar y gyfer y natiaid gan y natiaid yn ei papur newydd. Cafodd yr erthygl ei hysgrifennu mis Mawrth 1933, sef yr adeg pan gafodd y ddeddf alluogi ei ffasio, gan roi hawl i Hitler basio unrhyw deddfau. Roedd yn dymuno heb y Reichstag. Oherwydd hyn, digwyddodd hyn oherwydd tan y Reichstag am 7 ar 10 Chwefror 1933. Yswyd ordinad bris gan Hindenburg am ddiffyn y bobl. Roedd hyn yn rhoi'r hawl i Hitler basio unrhyw bolisi oedd yn dymuno. Mae'r ffynhonnell hwn yn sôn am foicot. Dyma ni fan hyn, yn sôn am y rhan cyntaf. Wedyn mae'n mynd ymlaen i sôn am y ffynhonnell ei hun. Mae'r ffynhonnell hon yn sôn am foicot y siopau Iddewig ac atal cyfreithwyr meddygon Iddewig rhag gweithio. Mae Hindenburg yn cysau hyn mwyn atal rhag gweithio, ond roedd un amod sef bod unrhyw un roedd ei deulu wedi gwasanaethu'r Rhyfel Byd Cyntaf wedi eithrio. Mae hyn yn dangos sut cafodd yr Iddewon eu trin gan y natiaid yn eich cyntaf o'r gwrthsymudiaeth oedd yn bodoli oedd yn rhan bwysig o'i ideoleg. A wedyn mae'n mynd ymlaen i roi yr cyd-destun o ran yr awdurau. Roedd y papur newydd cenedlaethol hon eisiau'r polisi cael ei roi ar waith ar draws yr Almaen, felly prif nod yr erthygl oedd i'r Almaenwyr foicot y siopau Iddewig. Digwyddodd y boicot hwn ym mis Ebrill, ond nid oedd yn llwyddiannus. Wnaeth bara am ddiwrnod yn unig,
oherwydd roedd pobl ffyddlon i'r siopau ac eisiau parhau i'r siopau yn y lleoedd roedd yn y bob amser yn siopa. Mae cywair y ffynhonellau hyn yn gryf iawn fel gwelir yr iaith ar unwaith dim Almaeneg. Taro'r dan cael ei ysgrifennu ar gyfer atiaid eraill a dilynwyr y drefn mwyn dylanwadu arnyn nhw i cael yr un credoau a'r ideoleg. Felly, ffynhonnell B, so dyma enghraifft arall i chi. So, i fynd ati i sôn am y cyd-destun, cafodd y ffynhonnell B ei hysgrifennu 5 mlynedd ar ôl ffynhonnell A. So, dyna'r link, dyna beth ni eisiau gweld. Ni ddim eisiau bod nhw'n bethau ar wahân, ni eisiau cysylltu fe gyda y ffynhonnell gynt. Ac yn ystod y cyfnod hwnnw, mae llawer o ordinau a deddfau gwrthsymudedd wedi gweithredu, fel ordinau amddiffyn gwaed a'n Rhydedd yr Almaen oedd yn atal Iddewon rhag priodi Almaenwyr. Cafodd ffynhonnell B ei ysgrifennu ar ôl Crystalnacht ar y 10fed i'r 11 o Dachwedd 1938. Cafodd ei ysgrifennu gan y Council Americanaidd i'r Lywodraeth America a ddaeth yn gynghrair yn yr Ail Rhyfel Byd. Roedden nhw'n ysgrifennu adroddiad i'r Llywodraeth am y ffordd i'r Iddewon yn cael ei drin o dan y drefn Natïaidd. Roedd cynnydd mawr wedi bod yn gwrthsymudiaeth ers 1933 ac roedd yn waith. Dyna cysylltiad rili neis yn dweud dyma'r sefyllfa yn 1933 a dyma'r sefyllfa yn 1938. Mae'r ffynhonnell yn trafod canlyniad Crystalnacht, targu'r iddo a'i dynistrio a'r ffaith bod y ddewr yn mlanhau pob man roedd yn ordinad. Mae'r ffynhonnell hefyd yn dweud bod dynnu'n Iddewig yn cael ei anfon i wersylledd grynhoi, roedd hyn i'r gwersylledd marwolaeth dechrau a'r ateb terfynol wedi rhoi'r waith. Mae dynistrio y nwyrain yr Almaen, ond roedd hyn wedi digwydd yn naws y ffynhonnell yn mynegu pryder ac arswyd am yr hyn oedd yn digwydd yn yr Almaen, a wedyn mae ffocws ar y cysylltiad yna. A wedyn ymlaen i ffynhonnell C. Ffynhonnell C yw araith gan Himmler, sef pennaeth yr SS yr Einsatzgruppen. Roedd yn gwneud yr araith hon ger bron i gyd arweinwyr SS yn Posen ym mis Hydref 1943. Roedd hyn ar ôl cynhadledd Fanessy yn 1942, lle penderfynwyd ar yr ateb terfynol. Roedd atebyn eraill yn cael ei trafod fel cynllun Madagascar yn 1940, a pan wnaeth yr Almaen oresgyn Ffrainc roedd yn credu byddai'n gallu defnyddio trefedigaeth Ffrainc yn Madagascar i anfon 4 miliwn o Iddewon. Fodd bynnag, ni wnaeth llynges Prydain caniatáu hynny. Felly penderfynwyd ar yr ateb terfynol, a roedd yr Einsatzgruppen yn mynd i redeg gwersyllaidd marwolaeth i ddileu'r Iddewon. Cyn yr araith hon yn 1941, so bach o cyd-destun fan hyn, roedd Auschwitz yn cael ei droi mewn i wersyll marwolaeth, ideoleg yn Natïaidd oedd y reswm dros y lladdfa hwn. Mae un rhaglen meddai Himmler yn sgil goresgyn Gwlad Pwyl, Anschluss yn Awstria a Sudetenland. Yn cael ei ailhawlio ac yn golygu bod yr Almaen fwy o Iddewon o nac o'r blaen. Mae nhw'n difa bacteriwm ac yn y blaen. So, be maen nhw wedi gwneud fan hyn ydy diffynnu o'r darn lan at naws. So ni'n dadlau falle bod yna ormod o ddyfyniad fan hyn. Chi'n gwastraffu amser a chi ddim wir yn ennill dipyn o fargiau am hyn. Naws y darn yn falch bod gan y Natïaidd yn teimlo bod wedi gwneud rhywbeth yn amddiffyn ei hunan. Ac eto mae yna ddyfyniad fan hyn oherwydd cariad at ei bobl. Dyna i chi gwestiwn 1. Ni'n symud ymlaen i pa sgiliau bydd cwestiwn 2 a 3 yn asesu. Amcan asesu 1, 50% o marciau, ar ddangos trefnu chyfle gwybodaeth y dealltwriaeth mwyn dadansoddi a gwrthus podledion allweddol. Cwestiwn eitha. So, mae yna enghraifft fan hyn, achos o'n i'n eitha awyddus i chi weld enghraifft cyfoes. So, darllenwch y cwestiwn yma. Ni'n licio chi adnabod mater dan sylw, cysyniad allweddol a'r cyfnod amser. So yna rai eiliad i chi baraddau, John Trump oedd yr adlywydd mwy o llwyddiannus yn ystod y cyfnod 2020. So adael i chi am eiliad i adnabod yr gwahanol rhywleddau. Felly, Donald Trump ydy'r mateb dan sylw, mwy o llwyddiannus ydy cysyniad allweddol, a wedyn y cyfnod hanesyddol. So pa fath o, mae di newid eto, pa fath o arlywyddion gallech chi siarad am Donald Trump, Barack Obama a George Bush.
I ba raddau mae Donald Trump, dwi ddim yn gofyn I chi pwy oedd yr arlywydd mwyaf llwyddiannus, mae'n gofyn I chi a Donald Trump oedd yr arlywydd mwyaf llwyddiannus. A dyna lle mae pobl o hyd a dyn ni fel athrawon siŵr fod o'n hyd yn pregethu. Yw'r cwestiwn ddim yn gofyn I chi pwy yr arlywydd mwyaf, dyn nhw ddim yn gofyn I chi beth oedd y chwyldro mwyaf, neu beth oedd y trobwynt mwyaf. Mae'n dweud dyma beth oedd y trobwynt mwyaf, dyma beth oedd y llwyddiant mwyaf, ydych chi'n cytuno. Mae Trump yn dda oherwydd roedd wedi llwyddo I wella perthynas rhwng yr UDA gyda rhai gwledydd. Llwyddo Trump I ymweld â gwledydd nad oedd arlywyddion ennill wedi ymweld efo. Roedd polisi trafod Trump yn dangos I fod yn arlywyd da. Casgliad eitha, maen nhw'n dechrau ateb y cwestiwn, dyw e ddim yn gyflwyniad safonol o gwbl. Be fi'n disgwyl gweld o gyflwyniadau ydy bod chi'n dangos eich dealltwriaeth chi o'r cyfnod, bod chi yn dangos bod chi'n deall y mater dan sylw, a bod chi yn mynegu barn yn academau, so mynegu'ch safbwynt chi. Yn arlywydd llwyddiannus I raddau, oherwydd roedd wedi llwyddo I wella perthynas Trump I ymweld â Gogledd Corea, nad oedd arlywyddion eraill wedi ymweld efo ac yn lleihau tensiwn dros rhyfel niwcleo oedd yn bodoli. Roedd polisi trafod Trump yn dangos I fod wedi bod yn arlywydd llwyddiannus. Mae hwn lot yn well o ran, mae bach mwy o fanylion, mae'n dangos bod nhw'n deall cyd-destun hanesyddol o ran beth oedd yn digwydd yn y cyfnod, a fi yn eitha sicr bod y disgybl yma yn meddwl bod Trump yn arlywydd llwyddiannus. Ond maen nhw'n dechrau fan hyn sôn am y pethau ddim. So, y mater dan sylw, chi angen mynd mewn i'r mater dan sylw, chi ddim angen cytuno gyda'r cwestiwn. Cytuno neu anghytuno, mae lan I chi. Ond I bai bod chi'n gallu cyfiawnhau eich ateb, mae wir lan I chi. Hyn, roedd Trump yn fethiant oherwydd bod llawer o bobl wedi colli swyddi tra roedd yn arlywydd. Roedd llawer o ddiwydiannau yn dioddau, llawer o ganlyniadau I bolisi Donald Trump yn ystod ymgyrch Make America Great Again, fe wnaeth codi, trethu uchel ar nwyddau tramor mwyn gwneud y gymuned nwyddau Americanaidd yn ratach. Roedd hwn yn gweithio raddau ond roedd gwledydd eraill codi trethu. A wedyn chi angen mynd mewn I sôn am, so dyma, darllen o hwn, so dyma ateb Gwan, a wedyn dyma sut ni'n gwella fe, na I adlech chi ddarllen hwn. So fel chi'n gweld fan hyn, mae'n gymaint fwy o fanylion. Mae yna manylder, mae'n sôn am y tymor byr, tymor hir. Ac yn dechrau. Felly mae'n rhaid trafod y cyfnod cyfan. Ni'n pregethu hyn trwy'r amser. Mae'n rhaid I chi ddod I gasgliad. Mae hwnna'n gwestiwn gyflawn. Chi'n gweld fel cyfres o baragraffau, ni'n gweld fel un cwestiwn cyfan. Os na bod chi'n sôn am y cyfnod cyfan, dydych chi ddim wedi ateb y cwestiwn. Os na bod chi'n dod I gasgliad, dydych chi ddim wedi ateb y cwestiwn. Mae rhain am bwysig, dyna bod chi wedi mireinio a perfeithio hyn ym mlwyddyn 12. Mae angen chi ganolbwyntio'r ffocws y cwestiwn. Fi'n gael fe mater dan sylw yn ffocws y cwestiwn ac osgoi narratif. Fe tawn ni eisiau gwybod stori am Donald Trump beth ni'n agor llyfr. Dim dyna'r sgiliau sy'n cael I ofyn ohonoch chi fan hyn. Fe eisiau chi gwerthuso yn tymor hir, economaidd, datblygiadol, pwysig I raddau ac yn y blaen. Dyfarniad. Fe eisiau chi ddod I ddyfarniad. Sgiliau cyfathrebu da a dealltwriaeth cryf, hynny yw ffeithiau hanesyddol manwl. Cofiwch fi'n dangos bandiau I chi. Nawr, beth ni eisiau dangos I chi yn gloi, mae yna fwy i'r gloi. Eisiau dangos I chi'n gloi, oedd yna ddau adnod sy'n gael ar y gwefan cyfag. Dyw disgyblion, fi'n teimlo, dyw disgyblion ddim wir yn ymwybodol ohonyn nhw. Os ych chi'n clicio hwn, bydd yna links I hwn ar y wefan Carlam. Fan hyn, mae yna ffeiliau. Mae yna un ar gyfer bob un opsiwn. So, dyma ni. A fan hyn mae gyda chi y trefnu'r gwybodaeth. A mae hwn wir yn helpu chi I fynd ati I ateb y cwestiwn.
Fan hyn mae gyda chi y cyd-destun cyffredinol y cyfnod, a mae hwnna'n gret, achos mae gymaint o farciau'n cael ei neilltuo i'r cyd-destun hanesyddol. Mae hwn yn man cychwyn wirioneddol da. So pan ni'n sôn am adolygu effeithlon, iawn, ni'n sôn am y fath hyn o bethau, okay? O'ch chi'n mynd ati yn hytrach na sgwennu'r narratif ar ffurf map meddwl neu'r narratif ar ffurf cardiau fflach, o'ch chi'n defnyddio'r cyd-destun penodol. Wedyn fan hyn mae'n dangos sut gallwch chi fynd ati i ddadansoddi'r ffynonellau. Mae'n dangos i chi crynodeb o'r pwyntiau. So, dyma'r ffynonellau. Ydy, mae'n deillio papur newydd propaganda, nodwch y dyddiad 1933, tensiynau'n cynyddu, polisïau'n cael eu pasio yn erbyn yr Iddewon er enghraifft yn y cyfnod, darparu prawf am drychion yn atied i reoli, yn glir bod yr Iddewon yn cael eu targedu, y safbwynt swyddogol, dogmataidd, falle dwi ddim yn adlewyrchu teimladau pawb yn yr Almaen, mae'n taflu gorau ar sut cafodd eu cyhoeddi a'i cyfarwyddo, a ni chi'r unrhyw gyfeiriad agored at ddefnydd o drais. Mae'n mesur y braidd yn gyfyngedig ar hyn o bryd. Okay? Mae'r adnodd yma yn ffordd da iawn i chi i adolygu. Okay? Mae wedyn yn mynd ati i'r nabod beth sy'n debyg rhwng y ffynonellau. So, yn ffynonellau A, B, C, maen nhw'n ystyried agweddau'r netuedd tuag at yr Iddewon. Mae A a B yn dangos bod ymateb y cyhoedd wedi bod yn gynyddol llym ac yn amser yn gefnogol. Ateb A a C yn rhoi ffocws ar polisïau gwrthsymledig. Y gwahaniaethu rhwngddyn nhw wedyn, so mae'r rhain yn fath o dasgu allwch chi'n neud pan chi'n mynd ati i adolygu. Mae ffynonell A, C yn wahanol i B, achos mae A a C yn cefnogi'r polisïau netued, a mae B yn beirniadol ohonyn nhw, ac yn y blaen. A wedyn mae angen i chi fynd ati i ystyried gwerth y ffynonellau eu haneswyr, a wedyn pam mae yn werthfawr. Okay? So mae'r fath hyn o ddogfen wir yn mynd i helpu chi i fynd ati i ddadansoddi'r ffynonellau. Mae'r un peth os ni'n edrych ar brenhiniaeth, yr un fath o beth mae wedi rhoi mewn fformat gwahanol yn yr un fath o beth fan hyn, sy'n gred beth sy'n debyg rhwngddyn nhw, beth sy'n wahanol, beth yw gwerth, a beth yw'r cyfyngiadau, a pam maen nhw'n gyfyniedig, neu sut maen nhw'n gyfyniedig. So mae'r adnodd yma wir yn ddefnyddiol i chi. Mae hefyd ar gael ar gyfer uned 3 canrif yr Americanwyr. So fan hyn mae'n dangos i chi sut maen nhw yn mynd ati i ddadansoddi'r cwestiwn yma. So, gorchmynol ydy trafodwch, ymateb dran sylw ydy Kennedy, cysyniad llwyddol ydy llwyddiannus, a wedyn y cyfnod hanesyddol. So, mae wedi rannu lan mewn i ffyrdd gwahanol, yr un fath o beth ydy yn y bod. Okay, wedyn mae fe yn rhannu cyfnod cyfan i chi pa fath o bethau gallwch chi drafod. Okay, yn y cyfnod mae yn gosod i chi yn y cwestiwn. Okay, so mae'n dweud 1945 1989, felly dyma'r fathau o bethau gallwch chi siarad am. Chi moyn yn enwedig os ych chi gyda lot o bethau trial edrych ar hwn yn thematig, dim amser gyda chi sôn am papws o wrth fel Hwngari, uwch gynhadledd Paris ac o'n y blaen, mae manylder, beth ydy'r patrymau yma sy'n ymddangos i chi plethu nhw fewn, ond bod y ffocws ar y thema ehangach. Wedyn mae gyda chi fan hyn, llinell amser arall gyda cwestiwn adran B, okay? A wedyn mae gyda'r fathau bethau gallwch chi drafod wrth gwrs. Okay? Mae hwn yn ymwneud gyda Americanwyr Africanaidd. Ac wedyn, mae gyda ni yr link yma. Nawr mae'r rhain yn ddefnyddiol dros ben. Mae'r rhain yn adnoddau gath ei greu gan Cybac yn ystod y cyfnod clo. A fi wir yn meddwl bod y dogfennau yma yn ddefnyddiol iawn. Maen nhw'n man cychwyn da iawn ar gyfer eich adolygu chi. A maen nhw'n handi iawn hefyd os oes gyda chi awr fach yn y car a chi methu darllen falle eich nodiadau chi, ond chi dal eisiau adolygu. So da eich maneliad nawr. So chi'n clicio ar hyn, a mae rhain o safon rili uchel. Iawn, mae'n cyflwyno gwybodaeth i chi. Okay. Mae'n caniatáu i chi i sôn am
Mae fideos I gael, so mae fideos maen nhw wedi dewis y dethol sy o fydd I chi. Mae na quizzes bach ac yn y blaen, mae'n esbonio, mae yna ffeiliau I lawrlwytho I profi'ch hunain, mae yna taflenni gwaith. Mae'n sôn am y prif termau, ymynisiaeth, grym llyngol, fideos arall ac yn y blaen. Mae hwn yn adnodd adolygu hynod o ddefnyddiol I chi. Y dylse bod chi wedi cyflawni nhw. Ond beth sy'n handi iawn ydy am yr darpariaeth yma yw mae'n dweutho chi bod chi wedi gorffen ar ôl I chi fynd trwyddo fe ateb nhw, mae'n troi mewn i'r fath o'r tarian yma neu i'r fath o cwpan yma. A wedyn chi'n dweud, fi'n gwybod, fi'n deall hwnna, nes ymlaen I imperialau. Ac yn y blaen, ac yn y blaen. Felly, mae'r fath hyn o adnodd yn hynod ddefnyddiol I chi. Okay? A mae'n man cychwyn da iawn ar gyfer adolygu beth ni'n dadlau, yn enwedig os oes gyda chi bach o amser, mae'n esbonio pethau dda, mae'n mapiau, mae rhagor o fideos ac yn y blaen. Felly, chi'n lwcus iawn bod yr adnoddau yma wedi cael ei greu yn ystod y cyfnod co, a maen nhw wir o fydd i'r dysgwyr a I chi yr disgyblion sy'n eistedd yr arholiad. Mae rhaid I gael ar wefan cybac. Iawn, mae'n gymaint, mae'n gyfoeth o adnoddau ar wefan cybac. Yr oll sydd angen I chi wneud ydy clicio eich pwnc chi a clicio eich arholiad chi ystod y gau neu tag ac yn y blaen ydy a wedyn mae'n mynd â chi'n syth wedyn at yr trefnwyr gwybodaeth yma a wedyn y dogfennau rhithiol yma. Nôl â ni at y casgliad, at y cyflwyniad, sori. A fi jyst mae'n mynd dros yn fras iawn gyda chi yr amcanion asesu. So, yn cwestiwn 4, band 6 ydy'r uchaf fyddwch chi yn gallu cael mynediad at. Os ych chi yn ymgeisydd band 6, mae'r ateb yn canolbwyntio llawn ar union yr cysyniad allweddol yn y cwestiwn. Mae'n ymdrin ar cyfnod gosod cyfan gan dadlu'n clir ac yn argyhoeddiadol ar prif ddatblygiad i'r dod I farn wedi chyfiawnhau mewn traethawd eglur a chwbl cydlynol. A falle bod chi'n meddwl, mae hwnna'n debyg I rhywbeth arall fi wedi allan. Wel, wrth gwrs, bandiau ym mlwyddyn 12. So, does dim byd newid o reidrwydd yn y ffordd chi'n mynd ati. Gobeithio bod chi'n datblygu, gobeithio bod chi wedi darllen yn eang iawn gwmpas y pwnc. Dyn ni'n wir yn gweld gwahaniaeth rhwng disgyblion sy'n jyst yn darllen llyfrau cybac a pobl sy'n darllen yn annibynnol. Mae'r ymateb yn canolbwyntio yn bennaf ar drafod y cysyniad allweddol yn y cwestiwn gosod gan ymdrin ar cyfnod y gosod cyfan neu'r rhan fwyaf ohono. Mae'r ymateb yn ystyried rhan fwyaf o'r prif ddatblygiadau briodol wedi chefnogi. Mae hynny yn band 4. Band 5, band 4, mae'r ymateb yn canolbwyntio ar ryw raddau'r cysyniad allweddol yn y cwestiwn gosod gan ymdrin ar rhywfaint I cyflan o'r cyfnod. Ynghyd â rhywfaint o ddadlau am rhai'r datblygiadau a gytbwys. Wedi chefnogi yn y cysyniad allweddol mewn traethau strwythuredig gan fod rhywfaint o grwydro yma ac acw, ond dylai fod yn cychwyn dadl ystyrlon yn yr ymateb. Ac wedyn band 3 sy'n mawr o beth neb yn band 3 yn flwyddyn 2023. Band 3, mae'r ymateb yn canolbwyntio rhywfaint ar y materion allweddol a sodwyd gan dechrau trafod rhain er mwyn dod I farn. Fe fyddwch chi falle'n stuck yn band 3 hyd yn oed os chi'n disgybl da os na bod chi yn dod I gasgliad sy'n dadlau. Achos dyw e ddim yn ateb cytbwys. Bys ni hefyd falle'n gweud falle gewch chi I cadw I lawr y band 3 os ych chi ddim yn sôn am rhan fwyaf o'r cyfnod hanesyddol cyfnod gosod. Eto fi'n gweld traethodau hollol ffantastig sydd yn trafod pethau ond falle wedi sôn am y 50au a'r 60au a bod yna 5 degawd yn cael ei gynnig iddyn nhw. Fe fyddwch chi'n cael eich atal ar cael mynediad i'r bandiau uwch. Mae'r ymateb yn canolbwyntio rhywfaint ar y materion allweddol a sodwyd gan ddechrau trafod rhain er mwyn dod I farn. O blaid ac yn erbyn, so cofiwch nôl I tygau pan chi'n ei falle ar gref, ar un llaw ac ar y llaw arall ni eisiau cadw'n bell o'r fath na o beth. Peth tystiolaeth y restri a dadlwytho nodiadau. Gall fod cryn dipyn o grwydro I weld ac mae hyn yn ddigon posibl yn nawdd y becanyddol i'r ateb.
Ni'n dadlau, a falle bod eich athrawon chi mynd i angytuno gyda fi, mae dal modd i chi fod yn fecanyddol am band 4. Nawr, y risg ydy, os ych chi'n fecanyddol, dydych chi ddim yn cymunedau i band 5. Os ych chi ddim yn fecanyddol, y risg ydy bod chi'n mynd hollol off-track, bod chi o blaid ac yn erbyn, bod chi yn crwydro i'r ateb, a bod chi ddim wedi ffurfio unrhyw fath o ateb safonol. Felly dyna'r risg, ble chi'n sefyll fan hyn. Nawr, gewch chi fwy o affargiau trwy fod yn fecanyddol na mynd yn llwyr, dim ond cynnwys un cyfeiriad arall. Ond mae bod yn fecanyddol yn mynd i rhwystrau'ch mynediad chi band 5. Be sy'n un argymell, os chi dal ddim yn saff yn band 4, bod chi'n dechrau off yn fecanyddol, dilynwch yr cynlluniau traethawd, yr un cynlluniau traethawd a Uwch 3, a ewch ati bod yn fecanyddol a triwch wedyn yn raddol bach gadael yr ochr saff diogel yna o'r strwythur a ceisio rhoi ateb mwy holistaidd ac yn fwy yn llai cyfyngedig, okay? Os ych chi ond yn mewn un syniad arall, fe fyddwch chi'n stuck yn band 3. So dyna lle chi angen amseru. Does dim pwynt i fi ddweud, mae'n rhaid i chi 4 ffactor arall, felly bod chi yn araf yn sgwennu, felly bod yna rai pobl yn gyflym iawn yn sgwennu. So mae rhaid i chi i ffitio yn beth sy'n o fewn eich gallu chi, ond hefyd wneud yn siŵr bod e ddim yn ateb gyda un ochr a'r ochr arall, a bod chi'n cadw'r ffocws y cwestiwn. Okay. Cofiwch, y cwestiwn ddim yn mynd i ofyn i chi beth yw'r peth mwyaf dylanwadol, mae'n mynd i dweud, dyma ydy'r peth mwyaf dylanwadol yn y cyfnod, ydych chi'n cytuno. Mae hynny yn wahanol iawn o beth. Dyle bod gyda chi, eich bod chi yn gyfarwydd iawn gyda'r manyleb erbyn hyn, dyle bod chi'n gyfarwydd iawn gyda'r mathau o gwestiynau gall godi a strwythur y papur. Mae ymarfer bob un tro yn mynd i helpu chi. Okay? Os ych chi yn ymarfer, os ych chi yn mynd nôl a ail drafftio, os ych chi gyda'r ffrind sy'n gystal yn cymunedau i band 5, gofynnwch i weld eu gwaith nhw, ymarfer a adolygu yn ffeithlon bydd yn gwneud y gwahaniaeth rhwng graddau, byswn ni'n dadlau ynglyn â'r papur yma. Mae'r papur yma'n heriol, felly bod rai ohonoch chi'n teimlo bach o naid o flwyddyn 12, felly ddim gymaint o naid a blwyddyn 11 i 12, ond yn bendant mae yna naid, mae un disgwyliadau ni ohonoch chi am flwyddyn 3. A wedyn mae gyda chi amser wedyn i ffocysu a canolbwyntio ar yr arholiadau. Okay? Felly, os na bod unrhyw gwestiynau, ddim yn credu bod unrhyw gwestiynau. Lyfli, ffab. Fi jyst eisiau mynd dros y prif bethau sy'n ni'n licio i chi gofio. Nawr te, byddwch chi'n cael eich drilio gyda'ch athrawon chi yn nawr yn yr arholiad, ond mae yna brif pethau i gofio. Mae'n rhaid i chi cynnwys y cyfnod cyfan neu'r rhan fwyaf o'r cyfnod cyfan. Os na, fyddwch chi ddim yn cael mynediad i band 4. Dyn ni ddim yn bod yn gas yn rhoi marciau sydd i chi, mae jyst ddim gyda chi'r mynediad i band 4. Ni'n defnyddio system o'r enw best fit, ni'n uwcholeuo beth i chi wedi wneud, ond mae ddim trafod y cyfnod cyfan yn mynd i rhwystro chi rhag am mynediad i band 4. Os ych chi ganolbwyntio ar ffocws y cwestiwn, mater dan sylw. Okay? Dwi ddim yn gofyn i chi pwy oedd yr arlywydd mwyaf llwyddiannus, dwi ddim yn gofyn i chi pwy oedd yr arweinydd mwyaf chwyldroadol. Mae'n dweud, dyma yw'r ateb, Harri Rwythfed oedd yr arweinydd mwyaf chwyldroadol, ydych chi'n cytuno. Gwerthuso tymor hir economaidd, dosbarth canol, dyma felly lle ni'n rili disgwyl gweld hyn ym mlwyddyn 13. Iawn, hir dymor tymor byr i bwy, mae fe'n effeithio pa fath o grwpiau, os ych chi'n gwneud yr almaen pa rannau, yr almaen weithio'n ddaearyddol, mae hynny yn newid. Dyfarniad dod i gasgliad yn eisiau bod y casgliad yn gryf, a wedyn trefnu eich sgiliau cyfathrebu'n dda. Mae hwnna o lle mynd i ddod a adolygu. Mae'n teimlo, falle bod chi ddim yn teimlo, o ma buddsoddi 45 munud i sgwennu traethawd, dwi ddim yn adolygu effeithiol. Fi'n addo chi mae'n adolygu effeithiol, a fi'n addo chi bydd eich athrawon chi'n fodlon gweld eich gwaith chi ac yn fodlon edrych dros eich gwaith chi.
Sy'n byd yn dod o mwy o fwynhad i athrawon na mis fi wedi gwneud treithar ychwanegol dros y blynyddoedd meindio cael cipolwg ar rhywbeth. Wrth gwrs bydd yr ateb da iawn ti. Bydd ddim un athro yn troi chi ffwrdd o gweud na, sa'n marcio fe. Ac wedyn, yr ôl adolygu, yr ffeithiau manwl yna, iawn, ffeithiau manwl hanesyddol, mae'n gofyn am ffeithiau hynny eto mwyn cael mynediad i bandiau uwch. Os na bod chi wedi adolygu, mae hynny'n dangos yn glir, ac eto mae yn gwanhau eich ateb chi. Felly diolch yn fawr i chi am ymuno heno. Pob lwc i chi yn yr aroliadau yn yr haf. Fi'n siŵr os newch chi ddilyn y cyngor yma, newch chi yn dda iawn, ond cofiwch ymarfer o nawr tan yr haf. Diolch yn fawr.